Numune 11, 11, 11. Vi perserê reyna. Şima jubîn ra jumînat vi perserê. Perserê, pers kerê jumîn ra. Ju, jê, serwuş senîn o? Yanî merdimî key kî yê vera pê yenê, jumînî hetî yenê, senî jumîn ra vonê, vanê, senî jumîn ra vacenê, o senî vacîyeno, senî vacîno? Şima ju vi ju, jê jê, jew jew, yew yew juvîn ra vi perserê. Yanî merdim senî yeno pêhet, ê senî jubîn ra vacenê, serwîs senî şino, serwuş senî şino, merdimî senî serwuş kenê, senî jubîn ra vacenê, o senî şino, senî şino. Ti se kenê, ti se kena? Şima se kenê? Şima senîn ê? Yanî reşber citi rumeno, citi keno. Aynîya reşber ci ra vuno, to rê quwet şêro. To rê quwa şêro, yanî eno vuno rahat şêro. Rahat şêro. O vêreno ya. O ra vêreno. He, o ra vêreno. O vêreno. O şino, o şino. He, he, heya. Ti, o pe gam, pe pa şino. Şino. Şewa weş cenek zerîfa. Şewa weş mordemek, merdimek genco. Ene ju, di, hîrê. Xatir vê to, xatir vê şima. Şima vivînê jubîn rê. Xatirê to, xatir vê şima. Yanî serwuş merdim yeno pîyet, merhaba vuno, hej vuno. Ez vun hec, bira, deza, dereza. Û aynîyay vuno merhaba, hec. Şima nika zonenê no merhaba kamci vac ra, kamci qese ra yeno, taw vac merevene ra yeno. Yanî merhaba mana rama, mana haxiştî, mana ome. Şima zonenê omenê, omunê, umînê zazakî esto. Yanî ome keno, yanî ome rama. Yanî maya zazakî esta. Yanî merdimî senî soyî ra jumîn ra vonê, vera pê yenê, hec vonê, merhaba vonê. Be aynîya vacî bîya soyî ra weş. Hêrêyo weş. Û zerîna senî vanê, ay vîstrûna senî vanê, şana, şono weş. How şun, how şun. How ayan, weş ayan. Rin ayan. Rin, rin weynê xwî. Rin wi weynê xwî. Wi weynê, ino vuno mi qayît kerê ha. Mi qayît kerê. Qayît kerê. Yanî o weyneno, o eyneno mi, o nadeno mi. O eyneno mi, o nadeno mi. Yanî numune gere şima jubîn ra ve perserê, perserê serwuş senî verîyeno zazakîya, senî merdimî serwuş kenê, merhaba kenê, Serwuş hoş bêş yanî. 12 numune, hensê 12. Vikerê powra veng pe taw vacî. Ahene, bene, namene, naskene, nasnene, sinasene, zonene, ronişene, hadişene, hadene, wanene, nişene. Ju, ti Îngilîz a, ti Îngilîz ê, ti Îngilîz a. Nê, ez Zaza ye. Ti Xarpête ya yî. Ronişenê? Nê. Ez deşta Xarpêtayê ronişen. Namê to Genco aheno. Genco yo? Nê, namê mi Genco Sîya o. He, namê mi Gencê Sîya o. Ma Sewreg ra yê ronişene. Ma Sewrega yê ronişeme ro. Nê, ma Çermuga yê nişeneme ro, ronişeme, ronişene. O derayî de koy ya, koyayî vaceno. Namê dey Genco Sîya o. Ma name dewîya ma zone, nê, ma ay nas nêkeme. Ma ay nas kene, ma ay sinasena. Vivûnerî, 13, eno vate vûnayîş rê, vûnere rê şima ver yeno. Mordek koçer o, yanî merdimek, mordek vira, ma şi koçer o, Zaza o. O dewayî hadeno nişeno, nişeno ro, ronişeno, hadişeno. Koçer o usta yo. O Xarpêtî zono. O merdimo maşû zana o, însono viro zaf nas keno. O merdimo maşû zana o, însono viro zaf nas keno. Sinaseno. Xişneseno. Cenek koçere Zaza ya. A reşver a. Rençber a. A koçero sinasena, nas kena. A ver koyî nisena. Nişena ro, ronişena, hadena.